Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Nĩ syaũngama mwendonĩ wa saa 1 ũtilĩkĩte ndatĩka 34. Mũsyaĩĩsya, ndyamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkani witũ wa mĩtambo, na ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, na ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na MCA wa Kĩvou Sammy Mũnyithya kũtũngwa mbungenĩ ya Kitui nĩ koti mũnene ĩtina wa kũnewa ũthyũmũo wa lasima nĩ ũtongoi wa mbunge ĩĩ. Minista mũnene Musalia Mudavadi kwenda mbunge yĩikethĩwe kĩsiĩi nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na ũlũsani. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkũtũmĩa kĩmanza kya bilioni 450 kwambĩĩa mũlati wa kĩw'ũ ũla ũtethya kaunti itatũ. Na aĩmi kwendeka meyũmbanĩsye mbua ya El Nino na kũvanda na mayĩthukĩĩsya livoti sya ũkunĩkĩli wa nzeve. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi wa Kitaka. Twĩambĩe maũvoo maitũ, maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala nĩ ũvuũkyo kwa memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou, Sammy Mũnyithya, ĩtina wa koti mũnene kana High Court wa Kitui kũmwĩtĩkĩlya kũsyokethya mbungenĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa anengetwe ũthyũmũo wa lasima nĩ ũtongoi wa mbunge ya Kitui kwa kĩla waweta ta wailĩĩlwe mavĩtyo ma kũsembya faili sya Mbunge ĩĩ Mũnyithya ethĩĩtwe e nza wa mbunge ya Kitui kuma mwei wa 7 na kũtĩsya syĩkalo sya mbunge ĩsu kenda. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o memba ũũ wasyokethya mbungenĩ ĩsu vala waweta kana wendekethyo wake, kana wendekethyo wa ũngamĩi wa mbunge wa Kitui wendekethetye ekale nza kwa mbunge ya Kitui, kana mbungenĩ ya Kitui ĩsu ateũlika syĩkalonĩ syayo kwa kĩlungu kya syĩkalo 16, kĩndũ kĩla kyamũsukumĩe kũthi kotinĩ nĩ kana kũkwata ũthasyo wa kũsyokethya mbungenĩ ĩsu na kwĩthĩwa aitethya ene nthĩ ma wodi yake ya Kĩvou. Livoti yake Onesmus Kyalo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ, Sammy Mũng'ithya, nĩwasyokethya syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa anethĩĩtwe akũnĩtwe mũũngũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui kwa kĩla aweta kana twakonanisw'e na mavĩtyo ma kũsembya faili ya mbunge. Mũng'ithya asyokethya mbungenĩ ĩtina wa kũsinda ĩkoani kotinĩ mũnene wa Kitui, vala ũnathakĩtye ĩkoani ĩsu ĩleana na wendekethyo wa mbunge ya kaunti ya Kitui, vala koti wamũnenge lingĩlĩ asyokethye syĩkalonĩ sya mbunge o ĩkoani yĩendee. Ũmũnthĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩthĩa kwĩsĩla ũtwi wa koti nĩnatũnengie orders, stay orders, wĩthĩa no tũlike mbunge. Kwoou nashukuru kwanza Mungu, na ngũsyoka ndũngĩe koti mũvea, kũtũngĩa my lawyers mũvea nũndũ ya wĩa ũla mathũkũmie. Kwa ala matesĩ, nĩnaĩ nĩ suspended, kana nĩ nza wa mbunge vandũ va sitting 16, na mbunge nĩ vandũ va mĩao na maũndũ maingĩ ala twendaa kũatĩĩa kĩndũ kĩtawa law and order. Na nĩ kwondũ wa kĩndũ kĩtawa, nyie nĩ represent andũ ma Kĩvou. Na nĩ kwondũ wa representation ĩla ĩlethĩa yakwa ta memba wa Kĩvou court, nĩonie ve maana nĩthĩe mbunge nĩwakilishe andũ makwa ma Kĩvou. Mũng'ithya ethĩĩtwe ateũlika mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kuma mwei wa 7 na kũtĩĩa syĩkalo sya mbunge ĩsu kenda, vala wendekethyo wa ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui wendekethetye ekale nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui ateũlika syĩkalonĩ sya mbunge ĩsu 16, kĩndũ kĩla aweta kana nĩ ũkũno kwa ene nthĩ ma Kĩvou na ala mamũnyuvie kũlika mbungenĩ ĩsu. Ndie kotinĩ nĩ kwondũ wa kũ-challenge procedure ĩla yaendeeie ya suspension. Suspension yookie morning session ya taliki 19 mwei wa 7. Na taliki isu, ĩla morning session yo nasuspendiwe, na kuma vau, so far, nĩnũĩtye sitting kenda. Sisi hatuko aware of what happened. Nyie takwa ta member wa mbunge ya Kitui Assembly, kĩla noonie kwakwa, noonie ĩthangũ ĩ written kana nĩnasembisye faili ya vano, which is allegation, onakwa ndamĩsĩ. Sammy nĩwaweta nũkũendeea na kũtetea haki yake aatĩĩe mĩao ya nthĩ ya Kenya, vala aweta kumana na kĩu nĩkyo kĩtumi kĩnene kyake kya kũsyokethya mbungenĩ ĩĩ, vala aweta kwĩthĩa ateũlika mbungenĩ ĩsu vandũ va syĩkalo kenda maũndũ ma wodi yake methĩĩtwe ĩtina, ĩndĩ kavindanĩ kaa koti yamũnenge lingĩlĩa wa kũsyoka mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nũkũĩkĩĩthya maũndũ ma wodi yake nĩmalutwa syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Kitui. No nginya ta andũ tũmanye our rights. Na i rights ino sitũ nĩsyo kwona sindũngie va, because every member should have a freedom of expression. Nũndũ ta kwona ngũnengwe the 16 sitting, ndyanena mbunge. Kwoou ve ũndũ umalaa nza ũtambĩte ũnena ũkasya nĩw'o kana tiw'o. Na ndyaneena na ũla watw'ĩkaa tawe ũkosewe. Kwoou, you can debunk things on a written message. Kwoou, kĩla ngũneena mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana ithyĩ kũvika vau, Sammy ndanoka mbunge ena any other intention than kũthũkũma andũ ma Kĩvou. Nĩngũtũnga mũvea ĩngĩ kwa members, my colleagues, ala masakũe, twĩthĩĩtwe tũineenany'a ũndũ o namo mew'aa ve o vandũ vataathi nesa, nũndũ ti mo maavĩtĩthya kĩla kya ũkweli. Ĩndĩ eka nĩtũngĩe Speaker wa Kitui County Assembly mũvea, nĩkwĩthĩa nĩwaatĩĩa ũtwi wa koti na atangaasa kana, as per the court orders ila syeethĩwa, no nĩthĩwe mbunge. Oyu tũendee na kũthi maũndũ asu tũatĩĩe nginya mathele. Nĩ ũvuũkyo kwa memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩvou Sammy Mũng'ithya ĩtina wa kũnengwa lingĩlĩa nĩ koti wa Kitui na kũsyokethya syĩkalonĩ sya mbunge ĩno ĩtina wa kwĩthĩa ananengetwe ũthũmũo wa lasima nĩ ũũngamĩi wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, nĩ kana nayo mbunge nene nĩyakũlw'a ĩkethĩwe kĩsiĩi nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na mũinyũ wa ũlũsani. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ yake President William Ruto yĩendee kũkua mbwa kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakũlya ayumbe ala maendee kũsukumĩĩa mĩtalatala ya kũola vinya wa kaũ wa kũkitana na ũlũsani mete ĩtheka mĩtalatala ĩĩ kwa mĩtũkĩ, nĩkwĩthĩwa ũũ ti w'o mũũngamo wa nthĩ ya Kenya kana President William Ruto. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Aineenea kyathinĩ kya kũvingũa mĩtalatala ya kĩũthũkũmi ya nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani kuma mwakanĩ ũũ wa 2023 kũvikĩa mwakanĩ wa 2028, Mudavadi nĩwaweta o na kũtw'ĩka President William Ruto nĩwĩkasĩte kũola vyũ mũinyũ wa ũlũsani vaa Kenya, mbunge nĩyambĩĩisye kũtũnga na ĩtina vinya ũũ wa silikalĩ kwĩsĩla mawendekethyo ma mĩao ĩtekweleeka. There are two bills currently before the National Assembly which raise significant concerns in the ongoing battle against corruption. Both of those bills are titled the Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023. One is proposed by Honorable Peter Kaluma, and the other seeks amendments presented by Honorable Geoffrey Ruku. These bills, if passed and enacted into law, have the potential to reverse the progress achieved in the fight against corruption. Mĩao ĩĩ, ũmwe kuma kwa mũyumbe wa Homa Bay Town, Peter Kaluma, ũla ũvanĩĩe kwĩkĩa ivĩlanĩ ateti mena masola ma ũlũsani, na wa kelĩ kuma kwa mũyumbe wa Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, ũla ũvanĩĩe kwĩtĩkĩlasya ndongoi silikalĩnĩ kwĩkony'a ũthũkũminĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe mĩlatinĩ ya silikalĩ, yĩwetwa yĩna kĩeleelo kya kũola vinya ũthũkũmi wa EACC. Honorable Kaluma's bill aims to amend the Anti-Corruption Economic Crimes Act of 2023 by removing the provision disqualifying individuals convicted of corruption or economic crimes from holding public office. On the other hand, Ruku's bill seeks to decriminalize certain aspects of public procurement, property disposal, contract tendering, fund management, and expenditure. If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. Therefore, I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. Kwĩanana na Mudavadi, nĩ kana mũvĩa wa ũsili wa makoani nĩwaĩle kũtongosya nthĩnĩ wa kwĩthukĩĩasya makoani ma ũlũsani ungu wa ĩvinda ĩnini, vala ĩngĩ wakũlya mũvĩa wa volisi o ũndũ ũmwe na ũla wĩ Salũ DCI, vamwe na ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ DPP kũtw'ĩka EACC kwĩsĩla ngwatanĩo ya vakuvĩ thĩna ũmwe na umĩlu. This unity of purpose is a concept we must fully embrace in our battle against corruption. We are all stakeholders in this fight: government institutions, civil society, the private sector, and every citizen. By standing united, we send a clear message that corruption will find no refuge in our land. The EACC is an independent commission, and it has a solemn duty to pursue justice without hesitation or bias. No individual, regardless of their position or influence, should be considered a sacred cow, immune to accountability. Maovisa kuma nzamanĩ ĩĩ ya EACC nĩmakathĩĩa walany'o ũũ wa kĩũthũkũmi wa myaka 5 yũkĩte, mew'ĩte kana wĩtũngĩĩa kwa vamwe mĩao na nzĩa mbaĩlu sya kũminana na mũinũ wa ũlũsani va Kenya. There has always been noise that when we sometimes nab some powerful people, the next thing is that we are being misused politically. EACC is a very neutral, professional organization that works within the law, and we do carry out our mandate in a very neutral way without any political interference. This issue is not going to be a one-man show. It is not an EACC matter. As we've been told, we are only about 700 people who are working in EACC. We are 45 million, 50, going to 50 million Kenyans. A significant percentage of those people are working day and night to steal our resources. 700 of us cannot stop them because we cannot be everywhere. But if we join hands, all of us, and we come intolerant to corruption wherever we are, we can get rid of this thing. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twelekela kauntinĩ ya Kitui, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩvathĩwe kũthooa kĩtheka kya eka 50 kĩla meũtũmĩa nthĩnĩ wa mũlati wa kĩw'ũ. Kĩtheka kĩĩ kĩthooa wodinĩ ya Tharaka, ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, na kĩtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 450. Kwatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui, Peter Ngunda, mũlati ũũ wĩtethya kaunti ya Kitui, kaunti ya Embu vamwe na kaunti ya Tharaka. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Ũneena na kameme kaa, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, Peter Ngunda, kavindanĩ kala etwaisye ĩseso ya kũthũima kĩtheka kana mũũnda wa eka 50, ũla mwene kandarasi wenda contractor wa silanga mũnene wa Grand Falls, kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ silanga wa Kĩvũka, ũkaa kandala yake kana site, nĩwaweta kana silikalĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui ĩtaĩ kũthooa kĩtheka kĩĩ kĩla contractor ũũ ũkaka kambĩ yake, kĩndũ kĩla kĩkokĩlya kĩsio kĩĩ kya Tharaka kĩ maendeeo. Vuka, ambayo ni katikati ya mpaka ya kaunti yetu ya Kitui na jirani wetu Tharaka Nithi, ambao ni mradi kubwa, na kama serikali tukiongozwa na gavana wetu Dr. Julius Malombe, serikali yetu imeamua kwamba kwa ajili ya kusaidia watu wetu wa Kitui kufaidika na hii mradi kubwa ambayo itakuwa ya zaidi ya bilioni 400, ni tutafute sehemu ya ardhi katika eneo hili ambayo yule contractor anakuja kufanya hiyo kazi, ile ambayo amepatiwa hii kazi, tunaweza kumpatia ili aweze kuweka ile kambi pande hii ya Kitui. Tunajua kwamba hii kambi ikiwa pande ya Kitui, watu wetu wataweza kufaidika sana, hasa hasa vijana wetu kwa ajili ya kupata kazi, wale watu wanafanya mambo ya biashara, wale wako na mikahawa, wale wako na mambo ya malazi, wale wako na biashara tofauti tofauti, wataweza kufaidika zaidi ile kambi ikiwa pande hii yetu ya Kitui County. Hiyo ndio sababu tumeendelea kutafuta, tumezunguka, tumeenda sehemu tofauti tofauti, tukiangalia kwa watu binafsi ambao wanaweza kuuzia kaunti yetu hiyo land ili contractor aweze kupatiwa kuitumia. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka Stephen Musili nĩwaweta kana ĩtina wa contractor kũmina kwaka mũnanda ũũ, ũla wĩ na ngarama ya silingi mbee wa milioni 450, na ũla nĩ mũradi wa serikali nene, kĩwanza kĩĩ ta kĩkatũmĩka kwa myako ya serikali, meovo masukulu vamwe na masivitalĩ. Hata kutumia hiyo land miaka kama ni 10, hiyo land itaweza kuwekwa kama ni public institution, tunaweza weka college ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo land itaendelea kutumika. Nataka kushukuru watu wetu pia, sababu wametuonyesha wako na mashamba mingi na pia wako tayari kushirikiana na county ndio tutafutie huyo contractor mahali anaweza set up camp. Aki set up camp pande hii, tunajua kuna benefits nyingi sana. Watu wetu watapata ajira, biashara zitainuka, hizi barabara zote zinatusumbua huku zitaweza kutengenezwa na maji isambazwe kila mahali. Hiyo yote itakuwa kwa manufaa ya watu wetu. Nĩ ĩseso ĩla ĩkaĩkĩĩthya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ vala wĩa waĩle kwambĩĩa mwakanĩ twendete. O ta ũu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwata mbau mũradi ũũ. Kuja kujenga, wameweka mkataba na National Irrigation Authority wiki jana. Kwa hivyo tuna matumaini kuwa, kama, na tumeambiwa kazi inaanza. Saa hii watakuja ground kuanza zile feasibility studies, kuset hizo logistics na kila kitu. Kwa hivyo, kama vile walikuwa wamesema by 2024, Hii mradi inaanza na tunaona dalili na kuja kuanza. Kwa hivyo ni kuomba watu wetu pia tukaribishe huu mradi vizuri, kwa sababu ni mradi wa maana sana. Wale itabidi wasonge, wakubali wasonge kidogo, sababu najua watapewa compensation nzuri, ndio wasonge, hii mradi iweze kuendelea. Na pia tukianza kuuza mashamba yetu, naomba watu wetu tushirikiane vizuri, ndio kila mtu apate ile haki yake. Na najua hayo yote na viongozi wetu wakiendelea kuongoza watu wetu, hii mradi itakuja kuendelea bila hitilafu yoyote. MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla wavikie kũthakya mũtalatala wa contractor kwĩkala ngalĩko ya kaunti ya Kitui mbungenĩ ĩĩ, Mũthengi Ndangala, nĩwaweta kana mbee wa andũ 2000 ta makethĩawa maũthũkũma mwakonĩ ũũ wa mũnanda ũũ, kĩndũ kĩla kĩkatwaĩsya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ. Ile advantage ambayo tunapata kutokana na hili ni kwamba kuna watu zaidi ya 2000 ambao watapiga kambi hapa, na watu zaidi ya 2000 wakipiga kambi katika eneo letu la Kitui, inamaanisha itakuwa ni kitega uchumi kikubwa sana kwa watu wa eneo hili. Na kwa hivyo tunataka kutumia mbinu zote, tuweke miundo msingi kisawasawa, ndiposa tuhakikishe yule contractor ambaye anakuja atapata kwamba eneo hili letu la Kitui lina nafasi nzuri wa wao kuweza kuweka ile kambi. Mũthengi nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana ta ndongoi nĩmekũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwamatethya ene nthĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa mwĩkali wa kĩsio kĩĩ ũneena, ũla waelesya kana kĩw'ũ kya mũnanda ũũ ta kĩkatetheesya kwa ũĩmi, kĩndũ kĩla kĩkothothea kũkĩla kwa ndũa ĩĩ ya Tharaka o vamwe na isio ingĩ. Maana maji itakuwa mingi, na pia watafaidisha mifugo yao, maana watapata maji kwa wingi. Wananchi pia watapata chakula kila wakati, si kama vile hatupati chakula mara tunakosa mvua. Pia hiyo mradi pia ikiweko, hiyo ya Kivuka pia tutakuwa tukipata mvua kwa wingi, maana kutakuwa na evaporation ya maji. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, twĩsyokethya kauntinĩ ya Masaku, vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Musau, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya kwananga mĩlati ya kĩw'ũ ĩla wĩkĩĩe ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o ũkamba wa Mwala. Ndaweta kana makwatĩkana nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Musyoka aneena ndeto isu kavindanĩ kala weekĩa ĩvia ya kwambĩlĩlya mwako mweũ wa ovisi wa sukulu wa sekondalĩ wa Kĩbaũ ũla wĩ Mwala kauntinĩ ya Masaku. Livoti yake Dan Mwongela. Mena ũndũ mwingĩ syana tũsome. Asyai mena ũndũ mwingĩ syana tũsome. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, ndaneena nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kwananga mĩlati ya kĩw'ũ, na elesya kana kwanangwa kwa mĩlati ĩsu nĩkũendee na kũtulya maendeeo na kũtia ene nthĩ aingĩ me thĩnanĩ wa kũvwa na kũowa ũkosa kĩw'ũ. So nĩtwĩthĩĩtwe na some cases sya certain areas which are notorious kwĩka maũndũ ma vandalism. Wĩthĩa nĩ weeka mũradi wa kĩw'ũ, na wĩthĩa mũndũ very lazy, eteelete wĩoo oko kwa tap akathoosye kwa maka tap, akakua gate vaku. We have a case that happened 2 days ago. Na kũu nini, ngalĩko sya Kathama vandũ vekwĩtwa Ngitĩnĩ. Kĩw'ũ nĩwĩsĩ ũndũ kĩw'ũ kĩthĩnĩtye andũ. Nĩnamanengie kĩw'ũ less than 5 days ago. Na kya kĩw'ũ kyumĩte nesa na pressure ũndũ yaĩlĩte. Yani nĩ ta oasis of hope with water. So we have, ĩla tũkwata ũmwe wamo, will be an example to the rest, nũndũ no tũkwatie nesa ũmwe akethwa nĩ example kwa ala angĩ. They better be warned. We also call upon the community, especially community policing, wĩthĩe nĩmalilya mũno mũno katika patrols syoo na kũ link na maũndũ ma security ma kũ engage ene nthĩ. Wĩthĩe nĩmasũvĩa mũno mũno isiw'ũ isu, nũndũ kwa kwĩ kũndũ kũmwe kĩw'ũ kya one day ĩkĩte kwĩthĩa nĩ mũisyo mũnene mũno kwa andũ, nũndũ isiw'ũ ila nĩkĩte, majority of them nĩ ta lifeline ya majority of the people. Wĩthĩa point ĩmwe ĩthĩa ĩserve andũ thousands of people in a day, na yu mũndũ ooka amanangĩa, you can imagine those people going without water for just a one day, it becomes a very big problem. Aneena ĩvindanĩ yĩla waiĩla ĩvia ya kwambĩlĩlya mwako wa maovisi ma sukulu wa Saint Mary's Kĩbaũ, ũla wĩ Mwala kauntinĩ ya Masaku. Sukulu witũ wa Kĩbaũ is a baby we want to nurture. Sukulu ũũ Nĩ ũmwe katika sukulu ila young kabisa, na twenda kũi support na infrastructure. Kwoou nĩ vaa ũmũnthĩ nũndũ sukulu ũũ nũ need certain several infrastructures, na kya mbee mũimũ nĩ kũlay foundation stone twanzĩe administration block ya sukulu, na ve o maũndũ maingĩ like electrification ya sukulu, which katika mĩvangĩlio yakwa nĩ maybe by the next 2 weeks wĩthĩe sukulu nĩwakana stima, alongside other programs sya sukulu. Walĩtya sukulu also ndwĩ na kitchen. This is also another program ngwenda ku undertake wĩthĩe nĩtwamatetheesya wĩthĩe sukulu nĩweana. Yeah. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya twĩthĩwa na maũvoo makonetye kaunti ya Masaku. Ndũkathi vaasa. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩ na kĩthito, ũtonyi na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa Vilingi wa Maũvoo wĩ na wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya Vilingi wa Maũvoo. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwendeka kũtũma minista vamwe na maovisa mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kũsisya ngusanĩsyo sya ndovoi ya Mĩthinĩ ĩla yĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ nĩmaelesya kana ndovoi ĩno yenziwe nĩ ĩkundi yĩmwe ya wendi mũseo kana donors kũtethya ene nthĩ ĩvindanĩ ya tene, ateo yalikĩlĩlwa nĩ amwe ma ene nthĩ na kwenda ũmĩtw'ĩkĩthya yoo. Wendi wa ene nthĩ ma isio ii nĩ ũtongoi wa kaunti ya Masakũ kwoseleela kana kwoseleela ndovoi ĩno no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa yĩ unĩko kwa ene nthĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Nthĩ isionĩ sya Mĩthinĩ na mathyũlũlũko mayo meweta kana ndovoi ĩĩ yambĩĩe mwaka wa 2008. Wĩ ũmwe katĩ wa maũtethyo ala manengawa makundi ma ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, na kuma mwakanĩ ũsu methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ nesa kũvika mwakanĩ wa 2021, na thĩna kũtonyeleela kana ngusanĩsyo sya ndovoi ĩno ene nthĩ mateũkwata kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩla kwĩ mũnyao. Kĩw'ũ twambĩĩe 08, na CDA nĩwe wookie oombany'a groups. Na group ya vaa kwitũ twamĩta nini, twamĩta Bidii Self Help Women. Nao group ya vaaya yeyĩta Kwa Nguũ. Nao group ya kũũya kũngĩ yeyĩta Ũtũi Mũtheke. Na tweeawa kĩla andũ masakũe ũndũ ũla meĩka. Nĩwe mũsee ũsu twailye nake vava, na tũnanywie kĩw'ũ kyu for those years up to last year but one, nĩw'o kĩw'ũ kĩnambĩĩsye ete thĩna. Na yu thĩna ũla wĩvo mwingĩ nĩ atĩ kĩw'ũ kĩĩ ĩla kwĩ thano, nĩtwĩthaa na thĩna wa kĩw'ũ vyũ. Na ĩla kwĩ mbua, kĩw'ũ kyu kĩtĩkaa 24/7 vaa, throughout kĩithelaa. Aa meweta myakanĩ ĩsu ĩtatũ kĩthĩĩtwe kĩitethya ene nthĩ, na vakalika thĩna amwe kũkĩkwata na angĩ kũlea ũkwata. Naenda ũmanya ũtheu wa ndovoi ĩĩ yaĩ ya ene kana yaetetwe kũtethya ndũa nima. Wenda. Kĩw'ũ kyukyu nĩkyookie kyambĩĩa ũtewa, kyatovowa. Kyambĩĩa ũtewa myaka 3. Tũyaaona mbesa. Tũyaaona ĩ, kĩw'ũ mbesa syaendie kũ? Na no kĩw'ũ nĩkyo kĩ andũ 40. Mĩthinĩ nzima ĩ na andũ 40. Yu ĩ, twĩkũlya ĩ, kĩw'ũ nĩ kya community kana kĩw'ũ nĩ kya andũ aa 40? Lakini ve vandũ vanavikie, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩmbũĩtwe na ngusanĩo myaka mingĩ, myaka mingĩ. So, nĩnĩnanindĩie kũ follow up nĩmanye ĩ, nĩ kyaũ kĩla tũtonya ũtũmĩa nĩ kana andũ aa iveti wene vaa. Ũkw'a kĩw'ũ kĩĩ nĩkyavikie vandũ wesa ĩthĩa mĩsyĩ nĩyakosana, kana ti w'o? Wesa ĩthĩa ve andũ matakethya ala angĩ nũndũ wa kĩndũ kĩtawa kyaũ? Kĩw'ũ. Wendi woo mũnene kana kĩla mendekethya nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yoseleele ndovoi ĩno na kũtethya ene nthĩ na kũveta mathĩna ala mevo na kũmĩkĩa ungu wa ũtongoi mweũ. Kwĩthwa aingĩ mate na mbesa sya ũthooa kĩw'ũ na kĩwanza kĩla kĩ ndovoinĩ ĩno kĩĩkĩwa wiio. Kaunti yũke ĩlike nĩ kenda wĩthĩe community nayo nĩyatetheka. Ĩĩ. Kĩeke kwĩkala na andũ amwe, matũteae kĩw'ũ, na angĩ taitũ tũiona mbesa sya ũtindaa tũũĩte kĩw'ũ. Na kĩw'ũ nĩtwaumisye mbesa ila syaĩ mbingĩ, nomo ngili ĩno nĩmo masembanasya nayo. Yu kwa imagine ĩ, kuma vaaya kwambĩĩa ĩ, tumĩtye ngili, kĩw'ũ kyu kĩikatovoka. Lwambĩĩa mũka mũkũũ oke kũla kwĩ mwene, enda kĩndũ kya community kĩnengwe kyaũ? Kũi ĩndĩ ũtonya unya mũũnda waku na nĩwasya mũũnda ũũ wanenga sukulu, na ũyĩasya mũũnda ũsu nyũmba yaku yĩ ovo. Minista wa kĩw'ũ, mawaziri, ndiĩkwatya kana ũnengetwe wĩa ũthũkũme ovisinĩ wa ngavana wĩ Masakũ. Nĩ lasima ume Masakũ. Ndovoi ya kwa Mwaũra ĩnaĩ na ngusanĩo. County government nĩyosie. Na oyu nĩmo meũrun, na nĩmeekĩa sola maunye stima, nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Na ũsu nĩw'o woni wa Wavinya wa Ndeti, kwĩsa ĩtha mwene nthĩ ũla wa nthĩ kĩveti nĩkyatetheka. Kwoou, ngavana, entha wĩ tei na iveti ii sya mĩthinĩ, ii sya Matũngũlũ North, syambe itetheke yu. Maweta kana methĩĩtwe mainyamawa nĩ kĩw'ũ ĩla kwĩna syathĩ kana maũndũ angĩ ma vata mekwenda kĩw'ũ, na ĩngĩ mayosa matambya ma kũatĩĩa kĩw'ũ kĩĩ maitelemw'a kana kwosewa matambya angĩ mate maseo. Kũlya Wavinya oke atũtetheesye thĩna ũũ wa kĩw'ũ, wetekaa ĩthĩaĩ saa ingĩ kũi kĩw'ũ. Ta ĩla ve mathiko vaa, vaa vanaĩ mathiko juzi. Ĩla ve mathiko maivinga, ũyĩthĩaa kĩw'ũ kĩu kĩyoneka, makaiũwa. Vaa vanaĩ o mathiko vaa mavinga. Na nũndũ mũtumĩa to nũnatatĩte ũfollow up ngewa ĩsu, at last nasyokie ew'a e seli. Na kũi ĩndĩ atumĩa taa matonya ĩmbwa mayĩkĩwa seli maikũlya kĩndũ kya community. Mũke mũkwate community yonthe yĩkĩwe seli, nĩ kana tũmanye kĩndũ ti kya community. Kwoou, in short, nĩtwamina ngewa ĩsu na twasya county government ya Masakũ, nũndũ ngavana no wona news ii. Ambrose asya atĩĩ, tũitw'ĩka coordinator syaku, andũ maitũ vaa Matũngũlũ North maithĩna. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tyo nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, namo aĩmi nĩmendekaa maikethukĩĩsye nzeke ila syĩthĩĩtwe iivũthĩĩsya livoti ya ũkunĩkĩli wa nzeve, na vandũ va ũu makosa ndeto sya maovisaa ma ũkunĩkĩli wa nzeve na kwĩyũmbanĩsya kũvanda mbua ya El Nino ĩla ĩvanĩĩwe kũinga mweinĩ wa 10 mate na wia. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ Dominic Kyalo, na ũla nĩwe County Director maũndũnĩ ma ũkunĩkĩli wa nzeve kaũntĩnĩ ya Masakũ. Dominic aineena na aĩmi na ataalamu angĩ kĩsionĩ kya Yatta nĩwamenda aĩmi kwĩyũmbanĩa na mbeũ, o vamwe na ĩla silikalĩ ĩendee na kũmanenga na mayongelanga ũĩmi, nĩkwĩthĩwa Ũkamba nĩkwatĩw'a kwĩthĩwa na mbua mbingangĩ. Livoti yake Ben Mũsaũ. Dominic Kyalo, na ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve, eweta ve na vata wa mũĩmi kwongelanga kĩwango kya ũĩmi, nĩkwĩtha mbua ĩla yeteelwe ya El Nino nĩkwĩtha na ũunĩko, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩkwĩtha veĩtha na wongeleku wa kĩwango kya mbua ĩno kwĩ vau mbeange. Mbua ĩkwatiwe kwĩthĩa yĩ nzeo kwa ĩvinda, na kwa aĩmi twĩmathuthya mavande mekakĩe, o na kwĩthĩa nĩkwĩ na ngewa mbingĩ ĩũlũ wa ĩ mbua, lakini twĩkwatisya mbua kwĩthĩa yĩ nzeo kĩwĩminĩ. Ta vaa twĩ Yatta, mbua ĩla tũkwĩkwatisya yĩthĩa yĩ nzeo, kwoou mbeũ ila mũnengwe nĩ andũ ma agriculture mũvande na mwĩkwatya mbua, twĩkwatya mbua yĩthĩa yĩ nzeo kwotea kĩw'ũ na maũndũ ala angĩ. Masakũ ĩthĩa kw'onthe kĩ kawaida ĩthĩa yĩ mbingĩ mbee wa ũndũ yuaa. Area sya Kathianĩ, Kangundo, Yatta, Mwala na Masinga. O ĩngĩ, Kyalo nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ aĩmi kũvyaĩa na ĩtheka ndeto sya kũvũthĩĩsya livoti sya ũkunĩkĩli wa nzeve, na vandũ va ũu mayĩyũmbany'a na mbeũ na kũndũ kwa kwia ngetha yoo. Ũw'o nĩ kana mbua ĩla tũkwĩkwatisya yĩthĩa yĩ mbingĩ, ta sehemu sya Yatta kwĩthĩa na mbua mbingangĩ mbee wa ũndũ yuaa. Kĩ kawaida Yatta mbua ĩla yĩthĩaa ndĩvikasya milimita 300, lakini mbua ĩla tweteelete nĩkũvikya ona mbika milimita 400, mbika milimita 500. Kwoou mbeũ sya mbembe ta Duma 43 yĩthĩaa yĩ nzeo kũvanda kwa andũ ma kũu Yatta na Masinga na area ingĩ sya kũu Ũkamba. Aĩmi nĩmothuthw'a kana mongelange ũĩmi mũno mũno level ila mavandaa, na kĩngĩ methĩwe na kũndũ kũseo kwa kwia lĩu, tondũ wakwata ngetha nzeo ũte na vandũ va kwia, no wĩthĩaa ũteyũmbanĩtye. Kwoou nũseo kwĩyũmbany'a mũno mũno. Wathani ũũ ũtethasya mũno kwa kwĩyũmbany'a. Kwoou nĩ andũ nĩmothuthw'a meyũmbanĩsye mbua ĩsu yũkĩte. Kwĩanana na Dominic Kyalo, mbua ĩno yĩkwatĩw'a kua nginya mweinĩ wa mbee, na kwoou ve na vata wa aĩmi kũsakũa mbeũ ila nzeo kwĩanana na isio syoo. Kwambĩĩa kyumwa kya kelĩ, ĩla nĩ matukũ 8 ma mwei wa 10 mbaka matukũ 22 mwei wa 10. Na nĩkwĩkwatĩsya kwĩthĩa ĩkyendeea mbaka mwaka ũsu ũngĩ wa 2024. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ene nthĩ ma kaunti ya Mombasa ala mena mamutha me mwanya, amũika na amwaitũ ala maeaa syana me oka kana single mothers, nĩmatũngĩa silikalĩ mũvea kumana nayo kũnengane ilovia sya Uwezo Fund. Ann Kahuya, na ũla nĩ mũndũ wĩna mamutha me mwanya na ũla nĩ memba wa ĩkundi ya ala mena mamutha me mwanya ya Tunaweza, nĩwakũlya ala angĩ meyumye kwa wingĩ na kwĩseũvya ikundi ii nĩ kana matetheke. Livoti tũelew'e mbeange nĩ Angelina Mose. Ikundi kĩvathũkany'o sya amwaitũ vaa kauntinĩ ya Mombasa nitethekete vanene nĩ Uwezo Fund, vala makwatie mĩkovo ya kwambĩĩsya viasala syoo, ũndũ ũla Ann Kahuya, na ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya, nũkũweta kana ĩkundi yĩĩ ya Tunaweza Women Group with Disabilities nĩtethekete kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa kũkwata mũkovo ũũ. Kikundi hiki kilianza 2000, ambapo ilianza na wamama wa sita, wakajiweka pamoja, wakaanza mradi wa kutengeneza mafuta na kuuza pia sabuni, lakini kuendelea tukasikia kuwa kuna Uwezo ambayo inasaidia, inapeana loan, na tukaamua kwenda kujiunga nao, na wakatusaidia na loan 2018, wakatusaidia na loan, ambapo hiyo loan tukachukua, tukaongeza na zile pesa zenye tulikuwa nazo, tukalipa duka na tukanunua machine, kwa sababu sisi ni watu wenye tunashona. Nũkũweta kana ĩtina wa kũkwata mũkovo ũũ nĩmathũie mashini sya kũtuma, na amwaitũ ala mataĩsĩ kũtuma mavundĩw'a vala waweta kana mũlati ũũ nũmokĩlĩtye vanene na kũolanga namba ya amwaitũ kũvoya valavalanĩ. Ambapo tuliponunua tukajiendeleza na imetufikisha hapa tulipo leo hii, na imeweza kutusaidia. Sasa hata huwezi pata wamama wengi wakienda kuomba barabarani, kwa sababu kulingana na Uwezo vile walitupa hiyo loan, wengine pia walienda wanashona vitu zao, wanaleta na tunajiendeleza zaidi na zaidi. Nĩwaumya wĩtano kwĩ amwaitũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kũseũvya ikundi na kwosa mũkovo ũũ wa Uwezo Fund nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya. Ningependa haswa walemavu waje wajiunge na Uwezo Fund, manake Uwezo Fund hakuna interest na hawakupeleki mbio. Mwanzo ukiwa PWD wanakupeleka polepole, so long as ulipe ile pesa vizuri na uende ujieleze kama umeshindwa pahali ama uko na matatizo. Na hata kama hauelewi kitu, ukiwaita wanakuja, wanakueleza, wanakufafanulia. Ningependa wakuje ili wasitoke kule nje kwenda kujiunga na group mbaya ama kwenda kuombaomba, si vizuri, na kuna mradi wa serikali ambao ni Uwezo inatusaidia. O na ũu wĩvo, Thima Mwinyi, na ũla nĩ wa kĩkundi kya Golden Mothers ngalĩko sya Jomvu, nũkũweta kana nĩmatethekete vanene nĩ mũkovo ũũ na kwambĩĩsya mũlati wa kũkomboethya mĩio na ivĩla na mĩkeka syathĩnĩ ĩtina wa kwosa mũkovo wa silingi 100,000. Tukaanza biashara nyingine ndogo ndogo kama ya kukodisha vyombo vya shughuli vya maharusi. Tukanunua masufuria, tukanunua masinia, tukakaa tukapata faida, tukachukua tena Uwezo ya pili ambayo tulipata 200,000 2019. Tukaongeza biashara nyingine ya grupu, tukachukua mikeka hii ya kukodisha kwa mashughuli, tukachukua maviti, tukaendelea na nyingine pesa, tukaanza kukopeshana kama wamama. Yu makundi aa nĩmakũlya amũika kũseũvya ikundi na kwosa ilovia ii sya silikalĩ nĩ kana kwĩyendeesya kĩũkwati na kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Lakini Uwezo Fund imetuwezesha sisi kama vijana. Nilipofahamu kwamba upo uwezo kwamba tunaweza uwezeshwa na Uwezo Fund, basi tuliweza kuhakikisha kwamba mtandao unaweza ukakuunganisha na wakuu ambao wanakusaidia kimawazo. So sisi kama mimi, kama kijana, nashukuru kwa sababu niliweza kutumia mtandao wangu na simu yangu mpaka nikafanya vitu ambavyo sasa hivi mnaona. Si kwamba eti nilisoma sana, mimi sikusoma, nilifika class 5. Yeah, msione eti mimi nimesoma sana, class 5 ndo nimemaliza tu, lakini na ujuzi ambao niko nao, nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kitengo cha Uwezo Fund kimeniwezesha, na vile vile vijana ambao mnasikia sijui mnapiga watu mapanga kwa ground kule, kusumbua watu, kupora watu, hiyo sioni haja ya kufanya vitu kama hivyo. Uwezo Fund haina application fee, haina processing fee, haina riba hata kidogo. Hii ni fund ambayo ukishapewa ni ya kuwezesha kikundi kiweze kuinuka, na kikiinuka, kikiimarika, kikikuwa kikubwa, mradi ukiwa mkubwa kabisa, umepata nguvu, sasa mnaweza enda kwa mashirika yale mengine ili mupate ufadhili zaidi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Ndũkathi vaasa, twĩ na maũvoo angĩ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ. Nĩ vaa Mũtongoi FM, twĩũnengeleli maũvoo tondũ makĩtĩka, maitũmwa nĩ andĩki maitũ ma maũvoo kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ, mavika mesanĩ yitũ ya maũvoo, tũkamasunga, tũkamathiana, tũiũnengeleli me makeleku nesa, tũimanya kĩla kĩendee Ũkamba witũ na nthĩ yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, wĩ nakwa Betty Wambua, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩthaa ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ nĩmakũlya mbunge yĩkĩae mĩao na mĩtalatala mĩlũmu kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mũtandao wa TikTok vaa nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ Bob Ndolo, na ũla evikĩtye ũkũlyo ũũ mbee wa nzama ya mbunge ya maũnyungunyĩĩsyo ma ene nthĩ nĩmaweta nĩ mũũngamo wa silikalĩ kana TikTok yaĩle kwĩthĩwa ya kwonzya mĩtuo ya ene nthĩ syĩvo syana, ateo nĩyaĩle kũĩmĩwa nesa kĩ-mĩao kũĩkĩĩthya mũika nĩwaendeea kũunĩka kĩ-viasala mũtandaonĩ ũũ. What is wrong with us Kenyans? And why I'm asking this is because you have told us that we are the users in Kenya, I mean, we are number one in the world, or the ones who are using the TikTok app. And also, when the other day we were discussing about WorldCoin in parliament, and it was actually, this one is registered elsewhere, it's registered in the US, and in the US it's not been, it's banned. So is it the culture? Is it our laws? Or what is wrong with us? What is wrong with Kenya? Is it that we are lacking in regulation? Is it that we are lacking in morality? Why are we just embracing everything? It's just because of the TikTokers who've been calling us. We've had meetings with them. They've been pleading with us that when we appear before the committee, yeah, we need to also enlighten the committee that just a few, a very small percentage of dirty content creators are the ones who are messing up the platform. But the majority of content creators, some are actually gaining. Yes, it is true, content creators are benefiting, but they are not benefiting from TikTok the way other content creators are benefiting from YouTube. That's the difference. It's that it's actually Kenyans for Kenyans using TikTok and benefiting each other. And we see no reason, Chair, why a big platform like this should be left unregulated, free for all, and allow it to be abused in the manner you have seen in the videos to corrupt our moral values. And our concern here is not even particularly the adults. It is our children who have access to electronic gadgets and who, because of now the nature of studies, have access to hard-on devices, and their parents are giving them these gadgets and they're walking around with them, and they run the risk of veering into that kind of content that you have seen. This kind of content, Mr. Chairman, normalizes insanity, obscenity, nudity, immorality, vulgarity, as you have seen, normalizes disrespect even to our national leaders. As a Kenyan, who has been involved in regulation of content, I do know that countries like the United Arab Emirates, you cannot access things like this. You cannot access pornography in those countries. Chairman, while we treasure freedom of expression, and it is an integral part, actually entrenched in the Bill of Rights, Chairman, freedom without responsibility is a recipe for chaos. Namo ene nthĩ ma Embu nĩmeũkũlya silikalĩ nene yĩkĩĩthye kana kĩtheka kya Irangi nĩkĩkwĩthĩwa kĩ kya ũtethyo kwoo. Maineena aa nĩmaelesya kana kĩtheka kĩĩ kĩkavingũa no kĩthĩwe kĩ kya kwaĩlya ũkwati. Aa measya kana kĩtheka kĩĩ kĩna nyamũ sya kĩtheka na nĩsyĩkwĩthĩwa syĩ sya kũete ũtethyo mũnene kwa kũete atalii. Agoka kau anathie kũripoti ũkaru awaringwa kũ. Yaani nikikuonyesha hizi vitu ukinichukua, nitakutoa. Sawa? Tuko na mito kubwa kubwa hapa yenye iko na mpaka waterfall. Tutakuwa na hiking boats and rafting boats. Then ningetaka huku hakuna mahali ingine mnaweza tengeneza zip line. Sasa tunataka tutengeneze vitu kama hizo zenye zinavutia mtalii kutoka ng'ambo akuje afanye hata yenye tuko nayo hapa. Na hii msitu iko na hizo site mzuri za kutengeneza hizo vitu. Kama ni wall swing, I'm an expert, hizo vitu zote unasikia nikitaja hapa. Hakuna mtu atatoka ati ng'ambo akuje atusaidie. Ninataka tukuje tuchukue wanayouth wote wenye wako area hii, vijana waache kuvuta bangi, waache madawa za kulevya na waache hizi mambo mingi mingi ya kuibaiba. Tunakuwa na challenge ya pia revenue collection. Hatuna ile mechanism clear kabisa ambayo iko very effective ya kuokota revenue, especially upande wa utalii. Na sana sana hii being the, ikiwa attraction site ya watalii wengi, tungependa pia tusaidiwe kama hii ofisi ikifunguliwa hapa, ya kumonitor vile watu wanaingia. Vile vile kwa barabara, ukiingia huko ndani kuna zile kama vyoo, tungependa pia zisaidiwe kujengwa hapo. Hii route, the new route ya Irangi Forest through, that is, to Mount Kenya, iko na various aspects kwa mtalii yoyote yule. Ako na all the attraction sites, the flora and fauna. Tunasema ya kwamba hapa kuna mito more than 13, more than 30 rivers, sorry. We have around 30 lakes as well. Tuko na very unique species za wanyama, kama pia hapa tuna colobus monkeys. Umesikia kuna special frog inaitwa Irangi frog. So it means kwa yule mtu yote anataka kutalii, awe ni kutoka nje ya nchi, ama pia wewe ni mwenyeji, ama wewe ni mwenye, tunaweza sema domestic tourism, wewe ni mwenyeji kwa hii nchi, una nafasi ya kuja kutembea at high altitude, ukuje uone vitu hujaiona. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana nĩ ũtanu mũnene kwĩ nthĩ ya Kenya ĩtina wa timu wa aka wa Harambee Starlets kwĩkwatĩa mwanya wa kũthaũka raundi wa kelĩ ya mathaũ ma kũmantha tikiti wa kũthaũka mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya Africa, Women's Africa Cup of Nations. Starlets masinda Indomitable Lioness ya Cameroon mbao 4 kwa 3 kwĩsĩla mĩkwayũnĩ ya penalties ĩtina wa kũvinga Cameroon mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũkondo wa kelĩ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Nyayo kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũkondo wa mbee wa Starlets makimiwe ngolu 1 kwa vathei nĩ ngethe ii sya Cameroon nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩla yathaũkĩiwe kũya nthĩ ya Cameroon. Nafasi ya Cynthia Musungu! Cynthia Musungu anaingia na kupata bao. Cynthia Musungu Shilwatso anawaamsha vibe ya mashabiki hapa ugani Nyayo. Taifa limesimama. Na familia inamtegemea. Isiwe tabu tu. Na mwanahabari huyo Elijah huko, lakini mashabiki, tazama vibe hiyo. Vibe ipo. Mwamko mpya. Hilo bao lenyewe. Shilwatso, pole pole tu. Akapata safi sana, rahisi sana Cynthia Shilwatso. Kwa hivyo penalti ya kwanza Naomi funga penalti ya kwanza. Akimtizama Bihina. Raisi. Amefunga Raisi Violet Manjala. Ya Shilwatso Musungu. Penalti tamu sana. Atafunga, basi Kenya watafuzu kwenda katika raundi nyingine. Jamani, unayeneemesha neema nono na ndogo ndogo, tusaidie leo. Antigua! Kenya! Kenya! Sherry Langachi! Cameroon wamebaki na Kenya. Sherry Langachi anaipeleka timu ya taifa raundi ya pili. Anapiga penalti na ustaarabu sana. Na siku zote umekuwa ukiniambia kuwa bibi kule nyumbani ndio huficha aibu ya bwana. Imeonekana, Chalo. Kenya wapo katika raundi ya pili. Bendera ya Kenya inapaa kule juu, manake hii ni timu inayoshikilia nafasi ya tatu Afrika. Na Kenya ni timu inachukua nafasi ya 28. Duniani, nafasi ya Afrika, Afrika ndio. Duniani nafasi ya 147. 147. Sio rahisi jamani. Leo underdogs wameshinda. Tazama kwa mara nyingine. Ndio. Ulinzi Starlets ndio huyo amefunga. Na ĩndĩ nĩ pongezi kwa eĩtu maitũ. Na ĩndĩ mũvea mwanya kwa ala mwakwatene nakwa nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu tiwa nesa. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende.